Donc خاوتي، راهو دخلنا هذا le livre photo format A3. هذا تجي la couverture تاعو من برا، couverture هذه en PVC، والداخل يجي papier photo glacé. Par rapport لل photobook ال standard، هذاك يجي des plaquettes en PVC، ها يجي كامل en PVC، يجي خشين. هذا ال livre photo بزاف لي demandاوه علينا. قلت لكم couverture تاعو en PVC هذه، والداخل يجي papier photo. هذا هزينا تصاور من العراس تاعنا، OK، باش تشوفوا exemple réel تاع الخدمه. Voilà، يهز حتى ل 200 فوتو، من 150 حتى ل 200 photos à l'aise. Voilà، و les pages تاعو كبار ومفروزين. Donc voilà، هاو تشوفوا فيه ال modèle، OK، même ال finition تاعو كي يكون مقفول هاي زيمه حاجة vraiment نظيفه. Voilà، OK، la couverture راهي au choix، تخير الموديل اللي يعجبك bien sûr. مرحبا بكم، prix spécial les photographes.